¿Alguna vez has sentido en lo profundo de tu ser que llevas una marca? No me refiero a una cicatriz visible en la piel, sino a una herida en el alma. Quizás es el eco de un error pasado, el peso de una palabra cruel que se quedó grabada en tu memoria, o simplemente una sensación persistente de ser fundamentalmente diferente, imperfecto. Luchas cada día por ocultarla, por actuar con normalidad, por encajar en un mundo que parece no tener espacio para tus grietas. Pero el miedo a ser descubierto te consume, te aísla en una prisión invisible desde donde observas la felicidad de los demás, como si la vieras a través de un cristal que no puedes romper. Sientes que esa herida es tu gran debilidad, la razón por la que te sientes perpetuamente apartado. Antes de continuar, si crees que este mensaje puede ser una luz para alguien que atraviesa un momento oscuro, te invito a compartirlo y a unirte a nuestra comunidad. Cada vez que extendemos una mano con una historia de esperanza, una bendición regresa a nosotros. Hoy te contaré una historia que habla directamente a esa herida. Es la leyenda de un lobo que, desde su primer aliento, fue marcado por el rechazo y condenado a creer que su cicatriz era su fin. Pero en el abismo de su soledad, descubrió una verdad tan poderosa que transformó su mayor vergüenza en su más grande honor. Si alguna vez has sentido que tu pasado te define o que una vieja herida te impide reclamar tu felicidad, te pido que me acompañes hasta el final. Porque estás a punto de descubrir el poder secreto que se esconde en bendecir aquello que más te ha dolido. En el corazón de un bosque ancestral, regido por leyes implacables donde la fuerza era la única moneda de cambio, nació un lobo llamado Kael. Pero su llegada al mundo no fue motivo de celebración. Un silencio helado y tenso recibió su primer aliento. Había nacido con una cicatriz que le cruzaba el rostro, una línea pálida y sin pelo que partía su ceja y moría junto a su hocico. Para su manada, anclada en la superstición, aquello era un mal presagio, una señal de que la desgracia se había infiltrado en su linaje. Mientras sus hermanos, fuertes y perfectos, recibían el calor y el alimento, Kael solo conocía la distancia y las miradas de reojo. Creció en la periferia del afecto, aprendiendo a hacerse invisible. Pero su rostro hablaba por él. Cada intento de jugar era recibido con un gruñido de advertencia. El líder de la manada, un lobo formidable llamado Borlak, cuyo poder se cimentaba en el miedo a las viejas costumbres, veía en la cicatriz de Kael un desafío a la pureza del grupo. No veía un cachorro, veía una futura calamidad. La decisión estaba tomada desde su nacimiento. Solo era cuestión de tiempo. Ese día llegó con el primer invierno de Kael. La nieve caía espesa y la comida escaseaba. Borlak, con la excusa de que Kael era un lastre, lo confrontó frente a todos. Con un gruñido gutural que sentenció su destino, lo expulsó del círculo familiar con una violencia que le grabó una herida aún más profunda en el alma. No solo fue desterrado, fue repudiado. El último recuerdo que tuvo de su familia fue la espalda de su madre, alejándose sin atreverse a mirar atrás. El vasto bosque, antes un hogar, se transformó en una catedral de silencio hostil. La soledad era un ente vivo que lo seguía a todas partes. En su desesperación, intentó acercarse a una familia de zorros, pero la madre lo ahuyentó con ladridos feroces, como si fuera la peste. Intentó beber de un arroyo junto a un viejo ciervo, pero el animal, al ver su rostro marcado, huyó despavorido, dejándolo temblando de humillación en la orilla. Su cicatriz era un muro invisible. La lección fue brutal, estaba destinado a caminar solo. La pregunta que lo atormentaba en las largas noches heladas se convirtió en un lamento existencial: ¿por qué yo? ¿Qué crimen cometí en mi primer respiro para merecer este eterno exilio? Su existencia se degradó a una rutina de amarga supervivencia. Se alimentaba de los restos que otros depredadores, más dignos, dejaban atrás. Cada bocado era un recordatorio de su condición de paria.
El veneno del autodesprecio corría por sus venas. Se miraba en el reflejo de los charcos congelados y odiaba con furia al lobo que le devolvía la mirada. Odiaba esa línea pálida que lo definía como un error de la naturaleza. En la cúspide del invierno más crudo, cuando el mundo era un desierto de hielo, Kael sintió que sus fuerzas lo abandonaban. Llevaba días sin probar bocado. Su cuerpo era un esqueleto cubierto de piel. Se desplomó bajo las ramas de un árbol muerto, rindiéndose por fin a la oscuridad. Que este sea el fin, susurró al viento, y por primera vez, la idea del final le trajo una punzada de paz. Fue en ese preciso instante, en el umbral entre la vida y la nada, cuando sintió una presencia. Abrió los ojos con un esfuerzo titánico y lo vio. Posado en una rama sobre él, un búho real lo observaba. Era una criatura magnífica, ancestral. Sus ojos, 2 discos de ámbar líquido, parecían contener la sabiduría de 1000 inviernos. Esos ojos no mostraban miedo, ni asco, ni siquiera lástima. Veían más allá de la cicatriz, directamente en el alma temblorosa de Kael. Con un último acto de desafío, Kael proyectó un pensamiento: ¿qué quieres? ¿Vienes a presenciar el final del monstruo? El búho inclinó la cabeza, y una voz que no era sonido, sino un pensamiento puro, resonó en la mente del lobo. Una voz antigua, calmada y poderosa. Maldices la herida que te ha hecho único. Gastas tu última energía en odiar la marca que te ha obligado a ver el mundo de una forma que ningún otro lobo puede. El veneno que te mata no está en tu rostro, niño lobo. Está en tu corazón. Esta marca es mi maldición, pensó Kael con dolor. Es la fuente de todo mi sufrimiento. El hecho de que sea la fuente de tu dolor, respondió el búho con una paciencia infinita, no significa que no pueda ser, también, la fuente de tu poder. Deja de luchar contra ella. Para sanar, primero debes honrar la herida. Repite estas palabras hasta que tu alma las reconozca como la única verdad: bendigo esta herida, porque en ella vive mi fuerza. Con un batir de alas silencioso, el búho se desvaneció, dejando a Kael solo con el eco de esas palabras imposibles. ¿Bendecir la causa de su miseria? Le pareció la broma más cruel. Su mente se rebelaba. Sin embargo, estaba muriendo. La lógica y el odio no lo habían salvado. No tenía nada que perder. En un acto de fe nacido de la más pura desesperación, cerró los ojos y con su último aliento susurró: bendigo esta herida. Porque en ella vive mi fuerza. No hubo un destello de luz, pero el torbellino de odio en su mente se detuvo por un glorioso segundo. Hubo silencio. Los días que siguieron, esa frase se convirtió en su único refugio. Al despertar, tiritando de frío, la susurraba. Cuando el hambre se volvía una tortura, la repetía. Cuando veía a lo lejos a una manada feliz y sentía la punzada de la soledad, la declaraba como una oración. Era una batalla interna. Cada vez que decía bendigo, una parte de él gritaba maldigo. Pero continuó, día tras día, como un escultor que golpea una roca, confiando en que cada golpe estaba cambiando algo en su interior. Y lentamente, el milagro comenzó a desplegarse. Al dejar de maldecir su cicatriz, empezó a entender sus consecuencias de una manera nueva. Su marca hacía que todos le huyeran, pero eso lo había obligado a desarrollar un sigilo sobrehumano. Era un fantasma en el bosque. Su aislamiento forzoso había afinado su oído a un punto increíble, podía escuchar el latido del corazón de un conejo bajo la nieve. Su soledad le había enseñado a observar los ritmos secretos de la naturaleza que una manada ruidosa jamás podría percibir. Su herida no le había quitado fuerza, le había regalado un conjunto de habilidades único. La prueba final llegó durante la peor sequía que el bosque recordaba.
Los grandes depredadores luchaban con ferocidad por los pocos pozos de agua que quedaban. El antiguo Kael habría muerto de sed o habría sido despedazado. Pero el nuevo Kael no necesitaba competir. Se retiró a la quietud del bosque profundo y repitió su mantra: bendigo esta herida porque en ella vive mi fuerza. Y en lugar de pánico, sintió una calma profunda. En esa calma, escuchó. Más allá del viento seco, escuchó un sonido casi imperceptible, un goteo rítmico, subterráneo. Siguió ese susurro de vida durante un día entero, guiado solo por su oído, afinado por el silencio de su soledad. Lo llevó a una pared de roca olvidada. Usando sus garras, comenzó a cavar en la tierra húmeda y lo encontró, un pequeño manantial de agua pura y cristalina que brotaba de las entrañas de la tierra, oculto para todos los demás. No era solo agua. Era la prueba irrefutable. Su herida, la que lo había aislado, era la misma que lo había obligado a cultivar el silencio que ahora le salvaba la vida. Bebió el agua más dulce que jamás había probado y luego miró su reflejo. Vio la cicatriz, pero por primera vez, no vio una maldición. Vio el mapa de su viaje, la marca de su poder único. Vio su salvación. Y levantando la cabeza, no con un aullido de soledad, sino con un grito de victoria que hizo vibrar el bosque, declaró con una nueva autoridad: bendigo esta herida, porque en ella vive mi fuerza. La lección más profunda de la vida es esta: todos llevamos cicatrices. Heridas de rechazo, fracaso o pérdida. Y pasamos la vida odiándolas, permitiendo que nos definan como seres rotos o indignos. La historia de Kael nos muestra otro camino. El camino de los valientes. Tu herida no es tu debilidad, es el crisol donde se forjó tu verdadera fortaleza. El rechazo que sufriste pudo haberte enseñado una empatía que los populares nunca conocerán. El fracaso que te humilló pudo haberte dotado de una resiliencia que los exitosos jamás necesitaron. La pérdida que te rompió el corazón pudo haberte abierto a una profundidad de compasión inalcanzable de otra manera. Tu herida no es una cadena, es una llave. Tu poder no se encuentra en borrar tus cicatrices, sino en la valiente decisión de honrarlas. Hoy, te invito a mirar esa herida a los ojos, a respirar profundo y a buscar el regalo oculto en el dolor. Porque cuando tienes el coraje de decir desde el fondo de tu alma: bendigo esta herida, esta deja de ser la fuente de tu vergüenza y se convierte, milagrosamente, en la fuente de tu poder. Recuerda siempre: bendice tu herida, porque en ella, y solo en ella, vive tu verdadera, irrepetible y magnífica fuerza. Que la paz te acompañe.